Marah om, jangan marah. Jangan marah-marah om. Gambrang gambreng gambrang gambreng di kampung gua. Eh bang, bang, Apa bang? Abang nggak tahu? Nih juragan saya. Lagi ada hajat, lagi ada acara. Ini rombongan cakep-cakep pada mau mana? Pada mau ngapain? Dia kagak tahu. Juragan, ini ngomong-ngomong kita mau datang kemari udah ngomong belum? Kata juragan saya mau datang kemari udah ngomong bang. Ngomongin sama siapa? Lama juragan abang. Abang gua belum, abangnya. Lah emang abang siapa? Abangnya, nih, abangnya. Ini adik gua. Abangnya, Oh jadi abang-abangnya? Abangnya. Sama gua belum ngomong. Tanya siapa? Kok kok lagi salah nih kita ya? Bang, ini nama emponya siapa? Oh Siti Rahmani. Gua nggak denger. Lu kasih mic, biar keras ngomongnya. Namanya Siti Rahmani. Ah, Siti Rahmani. Gua nggak salah denger. Kagak. Bilangin sama juragan muda lu. Pok Siti ada tiga di sini di kampung. Ada tiga namanya. Yang mana? Ada bintinya dia. Ada tiga bang. Ini kira-kira nama bapaknya siapa? Yang mana? Lo. Ini Siti. Ini. Bukan. Ini juragan. Bukan. Nah, makanya kalau bukan gua mau tanya. Dia kan ada bintinya. Lu tanya juragan muda lu. Juragan ini nama bapaknya siapa? Siti Rahmani binti Bapak Abdurrahman. Waduh. Bukan main. Tahu kan? Lu kasih tahu juragan muda lu. Udah ada yang punya. Kemarin gue dipanjerin, udah ada yang punya, mendingan pulang. Pulang ke lagi ke Bintaro, tujuh Ramangu Barat. Kawin sama janda sebelah, ini udah ada yang punya. Pulang! Suruh pulang bang. Mau apa kagak? Orang bisa. Orang bisa. Orang mau. Oh mangkrem, Kagak mau dia. Mau jadi juga. Mau jadi. Ntar dulu, ada syaratnya. Apaan syaratnya? Tunggu. Cut, sini. Ini ada tamu. Gua nggak tahu mau setujunya apa. Apa nyari kontrakan? Dibilang mau nyari wadon di sini, anak juragan kita. Lu tanya. Eh bang, Ngapa? Gede-gede si bambu betung tumbuh menyundul bersilang-silangan. Maksudnya? Ini ada apaan abang pada kumpul-kumpul bawa barang berserta rombongan? Ini pagi nih hari gue pengen tahu lu dari mana mau kemana. Orang Bojong Tengah galak-galak banget tuh bang ya. Habis makan gaang. Galak-galak banget bang, kita datang baik-baik ya. Bang, saya minta maaf nih bang, kalau kedatangan saya sama rombongan sama juragan saya kurang enakin hati ya bang saudara semuanya, saya ucapin bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh bang, kalau emang kata abang tumbuh menyundulnya bersilang-silangan, potong sebatang bareng-bareng kedua bang Rautin. Nih saya datang jauh-jauh dari Bintaro ke Bojong Tengah, udah barang tentu ada yang saya mau sampein. Oh jadi ada yang lu mau sampein? Udah ada yang saya mau sampein bang. Bang kalau emang potong sebatang kudu saya raut-rautin, pentil jambu pelurunya buat cipletokan. Kalau abang kesini lantaran ada yang mau disampaikan, ini saya kepengen tahu kira-kira urusannya apaan. Dia belum tahu urusan apaan. Lah gua belum tahu, orang lagi ngobrol suruh kemari. Tukang obras. Emang lu belum tahu urusan apaan? Gua belum tahu. Sekarang gua tanya, lu orang sini apa orang kontrakan? Buset, gua dikata orang kontrakan. Kasih tahu bang. Lalu kagak tahu kontrakan 10 punya siapa? Oh punya abang. Gua tanya punya siapa? Iya punya abang. Orang gua lagi nanya punya siapa? Gua kira mah punya lu kali. Lanjutin. Husen. Eh bang betul jambu bulurnya buat sebelokan lontaran berbidik si burung merpati. Kalau abang belum tahu kira-kira urusan apa udah barang tentu lantaran nasi jantung hati. Jantung hati. Jantung hati bang. Bang gua bilangin di sini jantung hati kagak ada. Adanya. Jantung pisang gua mau. Dikit. Maksud gua lantaran perempuan. Hilang dari tadi ya. Iya. Bang perempuan di sini banyak. Nyak gue yang lagi swimming pool juga perempuan. Bahasa Arab dia. Bahasa Inggris. Oh bahasa Inggris. Ayo. Ngapa lo? Ngapa? Eh bang, kalau emang lontaran yang berbidik si burung merpati berkepak gelang angin sampai kampung Cibatu. Kalau abang datang kemari lantaran positif si jantung hati, ini abang kudu langkahin jawara si palang pintu. Apa lu kata tadi? Langkahin. Ini. Apa tadi lu kata? Langkahin. Ini harus mulai pada selonjoran biar gue langkahin bersatu. Lu kata gue poldur. Kata lu suruh langkahin, Bang. Jangan main pukul. Bang, keluarin, jangan main pukul. Ayo tak. Buset. Jawara kagak ada Lu, kalau lu jawara, Lah ini mau kontol korek bawa bawa. Buset bukan korek. Kalau ngomong suka bener lu. Eh bang, ijo-ijo si daun sawi. Belinya jauh di Karasmanan. Kalau abang mau tahu jago-jago Betawi, ini sedikit saya buka permainan. Musik! Cukup! Baru sarungnya itu belum goloknya. Kasih tahu. Kasih tahu. Lu jangan kesodok sono emang Rai. Kasih tahu. Kenapa ini kesono sih? Lu jagain. Lu teplak lu. Oh iya. Oh jadi kalau mau biasa nama orang sini kudu jago berkelahi, Kudu jago main pukul. kudu jago main besi. Kudu jago main silat. Emang kalau emang berkebak hilang angin dah sampai ke kampung Cibatu mampir bertamu jamu nasi kue putu. Kalau syaratnya kudu begitu, ini saya juga udah nyiapin jawara yang nomor satu. Dulu, dulu. Apa? Katanya gua jawara. Ya. Ini ngapa tutup salep dibawa kemari? Kalau ngomong dia. Eh bang, kalau babun ditanjak pelatih. Apaan lagi itu namanya? Pak. Wewe Cikiber. Wewe Cikiber. Muka gue. Muka gue. Jember. Ah, sama. Eh bang, kebun nanas jalannya lurus ke kampung Rawa, di Semangka. Kalau gua udah jalan jurus, anak peron pada suka bang. Gak ngapain bang? Suka citaking. Ntar baru gua mau lagi. Eh, Buset. Jawara gua kagak sabar ngeliat tumbak-tumbakan kayak kalong. Jalanin jurus itu. Ini lawan gua. Lalu bukan lawan gua main gede dikit. Lu sama kong gua aja deh yang kecilan dikit. Buset. Mana lawan gua? Engkong. Oh gak, gua punya susu pentolan korek. Eh bang, gua punya pantun buat lu bang. Goring pantunnya. Eh bang, terbang tinggi si burung dara, tuh burung dara nemplok di atas pohon. Maksudnya? Eh bang, gua pengen nanya, ini jawara apa tabung galon? Ini tangan juga penelitian. Lah gua juga punya pantun buat lu. Wah, mas kebun. Bang udah langka si pohon bidara, batangnya besar kudu abang pikul-pikul. Maksudnya? Lah saya pengen nanya itu bibirnya apa ujung pacul? Kalau ngomong dia suka bener. Eh bang, dikentang pikul, lu nantang, gua pukul, gua tangkis, udah bang, gua angkat kaki gua. Bisa dulu aja dia bang. Habisin. Gua pukul lu, gua dapat. Gua makan prasmanan. Belum. Belum beres, belum. Belum, belum. Wek. Dulu. Lu yang injek kaki gua terbalik. Wek. Bantuin gua dah. Lu mau jamin ini nggak kuat? Licin banget kayak ingus. Ingus. Main prok-prokan dia. Rok-rokan, royokan. Lari dulu. Bantuin gua lu. Kita bantuin gua juga. Oh iya, dia main dua, gua sendiri. Pegang Roy, pegang Roy. Lalu, gua kayak gua juragan gua. Tanya sama juragan lu. Juragan. Ya, sama abang juga jatuh kan? Sampai saya yang kayak ketabung galon juga jatuh. Coba itu. Bang, juragan saya bilang petik mangga bertangkai tiga kampung babakan nama setunya. Juragan saya bangga, juragan saya bahagia kalau emang abang juragan lu yang jadi mantunya. Juragan saya cuma bisa bilang ahlan wa sahlan marhaban berserta rombongan. Ahlan bik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ntar Gi, Gi, ntar Gi. Ntar.